Hello! Today, Miss Nikki is going to read El Árbol Generoso por Shel Silverstein, a translation of Shel Silverstein's famous The Giving Tree. And it was written for Para Nikki. That's my first name. Spelled differently though. Había una vez un árbol que amaba a un pequeño niño. Y todos los días el niño venía. Y recogía sus hojas para hacerse con ellas una corona y jugar al rey del bosque. Subía por su tronco y se mecía en sus ramas. Y comía manzanas. Y ambos jugaban al escondite. Y cuando estaba cansado, dormía bajo su sombra. Y el niño amaba el árbol mucho. Y árbol era feliz. Pero el tiempo pasó. Y el niño creció. Y el árbol se quedaba a menudo solo. Pero un día el árbol vio venir a su niño y le dijo, ven, niño, súbete a mi tronco y mécete en mis ramas y come manzanas y jugá bajo mi sombra y sé feliz. Ya soy muy grande para trepar y jugar, dijo él. Yo quiero comprar cosas y divertirme. Necesito dinero. ¿Podrías dármelo? Lo siento, dijo el árbol, pero yo no tengo dinero. Solo tengo hojas y manzanas. Coge mis manzanas y véndelas en la ciudad. Así tendrás dinero y serás feliz. Y así, él se subió al árbol, recogió las manzanas y se las llevó. Y el árbol se sintió feliz.
Pero pasó mucho tiempo y su niño no volvía. Y el árbol estaba triste. Y entonces, un día, regresó y el árbol se agitó alegremente y le dijo: Ven, niño, súbete a mi tronco, mécete en mis ramas y sé feliz. Estoy muy ocupada para trepar árboles, dije él. Necesito una casa que me sirva de abrigo. Quiero una esposa y unos niños. Y por eso quiero una casa. ¿Puedes dármelo? ¿Puedes dármela? Yo no tengo casa, dijo el árbol. El bosque es mi hogar, pero tú puedes cortar mis ramas y hacerte una casa. Entonces serás feliz. Y así él cortó sus ramas y se las llevó para construir su casa. Y el árbol se sintió feliz. Pero pasó mucho tiempo y su niño no volvía. Y cuando regresó, el árbol estaba tan feliz que apenas pudo hablar. Ven, niño, susurró, ven y jugá. Estoy muy viejo y triste para jugar, dijo él. Quiero un bote que me lleve lejos de aquí. ¿Puedes dármelo? Corta mi tronco y hazte un bote, dijo el árbol. Entonces, podrás navegar lejos y serás feliz. Y así él cortó el tronco y se hizo un pote y navegó lejos. Y el árbol se sintió feliz, pero no realmente. Y después de mucho tiempo, su niño volvió nuevamente. Lo siento, niño, dijo el árbol, pero ya no tengo nada para darte. Ya no me quedan manzanas.
Mis dientes son muy débiles para comer manzanas, le contestó. Ya no me quedan ramas, dijo el árbol. Tú ya no puedes mecerte en ellas. Estoy muy viejo para columpiarme en las ramas, respondió él. Ya no tengo tronco, dijo el árbol. Tú ya no puedes trepar. Estoy muy cansado para trepar, le contestó. Lo siento, se lamentó el árbol. Quisiera poder darte algo, pero ya no me quedan nada. Soy solo un viejo toncón. Lo siento. Yo no necesito mucho ahora, contestó él. Solo un lugar tranquilo para reposar. Estoy muy cansado. Bien, dijo el árbol, reanimándose. Un viejo tonco es bueno para sentarse y descansar. Ven, niño, siéntate y descansa. Y él se sentó. Y el árbol fue feliz. Fin. The end. And there is Shel Silverstein, the talented children's author. Wow. This story is amazing. It has touched Miss Nikki's heart. The first time I read it as an adult, I remember feeling such emotion. And to this day, I think about the story and what it means to me. I think about how it's about a parent or a caregiver giving to his or her child. And giving makes him or her feel love. It's like the unconditional love that parents can have for their children. Just the act of giving makes them happy. And in this story, the tree, even when it was down to its trunk, it still wanted to give. And when it gave and the boy took, it made him happy. So at the end, when the boy was sitting on its trunk, it made him happy. Even though he was down to a trunk. Even though he was down to his stump. And it kind of made me feel a little sad that the tree lost its branches, its leaves, lost its trunk. Came down to the stump, and yet he loved the boy. He loved giving to the boy, even when it had so little left of him. It's an amazing story. Hope you enjoy it.